Ibu, selamat pagi Bu. Pagi. Perkenalkan, saya Pratiwi, mahasiswi dari ITKS Bali yang bertugas pada hari ini. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Yang pokoknya Ibu Wayan, bisa saya lihat gelang identitasnya Ibu? Bisa disebutkan tanggal, bulan, dan tahun lahirnya? 15 Agustus 1972. Nah, dengan Ibu Wayan, Ibu bagaimana Ibu kondisinya hari ini? Masih ada keluhan? Sesaknya masih Ibu? Masih sering. Batuknya masih susah untuk mengeluarkan dahaknya? Iya, masih. Masih ya? Iya. Berdasarkan keluhan Ibu tadi, hari ini saya akan memberikan tindakan yaitu fisioterapi dada dan juga batu efektif Bu Nge. Iya. Tujuannya agar nanti memudahkan untuk mengeluarkan dahak dan juga membuat nafas Ibu menjadi lebih lega dan sesaknya berkurang Bu Nge. Iya. Nanti kita melakukannya di ruangan ini saja dengan waktu yang saya butuhkan kurang lebih selama 15 sampai dengan 30 menit Ibu. Iya. Iya, apakah Ibu bersedia Ibu? Bersedia. Bersedia. Apakah Ibu ada pertanyaan? Enggak. Tidak ada. Baik, jika Ibu tidak ada pertanyaan dan Ibu bersedia dengan tindakan yang akan saya lakukan, saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Ibu Nge. Iya. Permisi Ibu, nanti saya akan kembali lagi Bu Nge. Iya. Permisi Ibu. Iya. Ya, saya kembali ya Bu Nge. Iya. Sekarang saya akan melakukan tindakan Bu Nge. Iya. Sebelumnya saya akan menutup sampirannya terlebih dahulu. Ya, saya akan melakukan cuci tangan Bu Nge. Iya. Iya. Baik Ibu, saya sudah selesai mempersiapkan semuanya. Sekarang apakah Ibu bisa duduk Ibu? Bisa. Ya, saya bantu Ibu ya. Nah, sekarang saya akan melakukan pemeriksaan terlebih dahulu Ibu ya. Saya akan mendengarkan suara paru Ibu untuk menentukan nanti di mana dahaknya terkumpul, dan nanti saya akan bisa melanjutkan ke tahap berikutnya Ibu ya. Tarik nafasnya Ibu, hembuskan. Tarik nafasnya, hembuskan. Tarik nafasnya lagi Ibu, hembuskan. Tarik lagi nafasnya, hembuskan Ibu. Tarik lagi nafasnya Ibu, hembuskan. Tarik lagi nafasnya, hembuskan. Nah, ini mana sih Ibu ya? Tarik lagi nafasnya, hembuskan. Tarik lagi nafasnya, hembuskan. Sekarang Ibu bisa menghadap ke sebelah sana Bu, saya ingin mengecek di bagian punggung Ibu. Sampai saja Bu ya. Ibu, apakah Ibu ada jepit rambut Ibu? Supaya saya bisa lebih mudah untuk mengerjakannya. Tarik lagi nafasnya Ibu, hembuskan. Tarik lagi nafasnya, hembuskan. Tarik nafasnya, hembuskan Ibu. Tarik lagi nafasnya, hembuskan. Hembuskan nafasnya Ibu, hembuskan. Tarik lagi, hembuskan. Lagi tarik nafasnya Ibu, hembuskan. Sekali lagi tarik nafasnya Ibu, hembuskan. Nih,
Berdasarkan dari tadi saya mendengar suara paru ibu, saya mendengar adanya kumpulan dahak di bagian punggung belakang ibu niki Bu nggih. Jadi nanti saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada berupa tepukan dan juga getaran di bagian punggung ibu seperti itu Bu nggih. Apakah ibu posisi nyaman seperti ini atau ibu mau berubah posisi? Balik aja. Balik aja. Nggih. Nah, ibu sudah nyaman dengan posisi ini Bu? Sudah. Jadi sebelum saya melanjutkan ke tindakan berikutnya, silakan ibu, ini ada air hangat diminum terlebih dahulu supaya nanti lebih memudahkan untuk keluarnya dahak Bu nih. Baik ibu, tadi kan ibu sudah minum air hangat ya. Sekarang saya akan memasangkan handuk di area dadanya ibu. Ini sih ibu sebentar ibu. Kemudian saya akan memasangkan serat terlebih dahulu Bu ya. Begitu. Masih Bu. Kita di sini Bu ya. Ini bantalnya saya pinjam ya Bu ya. Karena posisi dahaknya ibu itu berkumpul di bagian punggung, jadi saya minta ibu untuk memeluk bantal ini. Nah, kemudian posisi ibu agak membungkuk sedikit ke depan. Yes, seperti itu nih Bu ya. Sekarang saya akan memulai tindakan untuk menepuk-nepuk area punggung ibu nih Bu ya. Nanti kurang lebih saya lakukan selama 1-2 menit Bu ya. Saya mulai Bu ya. Apakah terasa sakit Ibu? Agak enak sih suster. Mau enakan ya Bu ya. Ini. Saya ulang lagi Bu ya. Ini. Oke, tindakan untuk menepuk-nepuknya sudah selesai. Sekarang saya lanjut memberikan getaran di area punggung ibu, tepatnya di bagian atas nih Bu nggih. Nanti saya instruksikan ibu untuk menarik nafas, kemudian menghembuskannya Bu nggih. Oke, saya mulai Bu ya. Tarik nafasnya Ibu. Hembuskan. Lagi Ibu, tarik nafasnya. Hembuskan. Lagi Ibu, tarik nafasnya. Hembuskan Ibu. Lagi tarik nafasnya. Hembuskan. Kemudian tarik lagi nafasnya Ibu. Hembuskan. Nih, untuk di sebelah kiri sudah, sekarang di sebelah kanan saya lanjutkan Bu nggih. Tarik lagi nafasnya Ibu. Hembuskan. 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 Nih, sudah selesai ya Bu nggih. Baik Ibu, tadi kita sudah melakukan gerakan berupa tepukan dan juga getaran Ibu ya. Sekarang kita lanjutkan untuk melakukan batuk efektif agar dahak yang sudah tadi mulai rontok nika bisa keluar Ibu ya. Bisa ditaruh dulu bantalnya Ibu. Sekarang posisikan tangan Ibu, satunya megang di dada, satunya megang di perut. Sekarang nanti Ibu lakukan nafas dalam Ibu ya. Tarik nafas yang dalam, kemudian keluarkan lewat mulut. Lakukan itu selama 2 kali. Nanti yang ketiga kalinya Ibu tarik nafas yang panjang, yang dalam dari hidung, kemudian langsung dibatukkan Ibu ya, sekuat-kuatnya. Kita coba Bu ya. Sekarang tarik nafasnya Ibu. Tahan sebentar, keluarkan dari mulut. Tarik
Tarik nafas lagi sekali. Tahan sebentar, kemudian keluarkan dari mulut. Nah sekarang langsung dibatukan nanti ibu ya. Tarik nafas ibu. Langsung batukan ibu di sini ibu. Nih, sudah ibu ya, dahaknya sudah keluar. Nanti silakan diminum air hangatnya terlebih dahulu ibu. Ini sih bu ya, Niki. Dilatin. Di sini ibu. Sudah, sekarang tindakannya sudah selesai ibu ya. Saya mau merapikan alat-alatnya terlebih dahulu ya bu ya. Di sini bu ya. Bagaimana ibu perasaannya? Sudah agak begini? enak, agak plong dada. Sudah agak plong ya. Iya. Sekarang untuk memastikan bahwa dahaknya sudah keluar, saya akan melakukan pemeriksaan lagi bu ya. Iya. Permisi bu ya. Tarik nafasnya ibu. Hembuskan. Tarik nafasnya lagi. Hembuskan. Tarik nafasnya lagi ibu. Hembuskan. Tarik nafasnya lagi. Hembuskan ibu. Tarik nafas lagi ibu. Hembuskan. Tarik nafasnya lagi. Hembuskan. Tarik nafas lagi ibu. Hembuskan. Naik sekali ibu. Tarik nafasnya. Hembuskan. Sekarang yang di bagian belakang ibu ya. Tarik nafasnya ibu. Hembuskan. Tarik lagi nafasnya. Hembuskan. Lagi tarik nafasnya. Hembuskan. Tarik lagi nafasnya ibu. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafasnya lagi ibu. Hembuskan. Sekali lagi ibu, tarik nafasnya. Hembuskan. Nih. Sudah ibu ya. Setelah saya lakukan pemeriksaan, suara yang tadi terdengar Mika sudah mulai berkurang ibu ya, sudah tidak sekeras yang pertama. Sekarang ibu posisinya mau seperti apa? Mau balik lagi ibu? Bisa ibu? Mau tidur aja nih. Silakan dipakai lagi kembali maskernya ibu. Ibu sudah nyaman dengan posisi ini bu? Sudah. Iya, saya mau merapikan alat-alat terlebih dahulu bu nih. Iya. Sudah selesai bu. Sekarang bagaimana ibu perasaannya? Sudah saya lakukan tindakan fisioterapi dan batu efektif. Bagaimana? Tadi kan dahaknya sudah keluar ibu ya. Kemudian saya dengarkan juga suara nafas ibu sudah mulai berkurang yang ada dahaknya Nike. Bagaimana nafasnya ibu? Sudah ada enakan ya bu nih. Jadi berarti ibu, saya ucapkan terima kasih karena ibu sudah mau kooperatif selama saya melakukan tindakan tadi. Kemudian untuk nanti kontrol waktu selanjutnya 15 menit lagi saya akan kembali ke sini untuk mengecek ini ibu tekanan darah, suhunya ibu nge. Ya, nanti jika sebelum itu ibu butuh bantuan dari perawat, ibu silakan meminta tolong kepada keluarga atau memencet tombol yang ada di sebelah ibu. Nanti kami akan segera datang untuk membantu apa yang ibu butuhkan ibu nge. Selamat beristirahat ya bu nge. Selamat pagi. Terima kasih. Iya, permisi ya bu nge. Iya.